Вай цхьа декхар даккхар аьллачахьа, хийла адаман юкъахь цхьа дагзалла хуьлуш ду, вайна ма-аллара, ахча боху хӀума шайтӀа аьлла ду иза, и чӀогӀа нийса аьлла хӀума а ду цу хӀуманан. ШариӀатехьа доккхуш верг вуй, уггаре хьалха цунна тӀехьа, нин дӀанучо иза, уггаре хьалха хьуш волчо, товар хьуш хила иза, я ах доккхуш дерг ахча хила иза, дӀаяздар. Хьадисашкахь, аяташкахь дуьйцуш дӀаяздичахь цо и гӀоле долуш. Нагахь санна хьуна юкъахь тешам болуш далахьана дала мегар дуйла аьлчахьа, мегар ду боху. Амма дӀаяздичахь гӀоле, теш адам хӀоттийчахь гӀоле, кхана Ӏуьйра догзалла хир йоцуш боху. Хьо муьлхха хӀума кхидӀа, кхидӀа хьо хьаьжчахь, вайна хьалха дийцина ду, кхо стаг волчу хенахь, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кхо стаг лаьтташ волуш, шина стаго юкъахь лерий вахана къамел ма дойла, кхоалгӀаниг ша витина. ХӀунда цунна шех лаьцна дуьйций теша аьлла цхьа хӀума цунна моьттур долуш. Цундела сахьабашна юкъахь хьадеана масал хӀун ду, кхоъ цхьаьна волчу хенахь цхьаьнга шега ала дезаш хӀума хилча, хьане хьан волахь а, цхьаъ хьан тӀе валийна, цунна тӀаккхий бен леръе хӀума ца алара цо. Оцу кепара хьо муьлхха тахана вай уьш хьаеана масалаш хиларх, вайн юкъахь дахарехь нислуш баш-башхалла долуш дуккха хӀуманаш ду, оцу хӀуманашкахьа вай иза адаман гӀо а вайна хир йоцучу хӀуманах вай лардалар, адаман юкъахь марзо сов йоккхуш долу хӀума алсамдаккхар, могуш-паргӀат хаттар хила иза, салам далар хила иза, маршалла дӀадалар хила иза, вовшах гӀиллакхе лараме долуш долу агӀо лелор хила иза, совгӀат далар хила иза, сагӀина хӀума ялар хила иза, диканиг дика дош алар хила иза, вела-къажина дӀахьажарца хила иза. АллахӀ Дала и диканаш хьаэца хьекъал, хьуьнар лойла вай. АллахӀ Дала вовшех де-дийне мел довла дезарех сов дохийла вай. АллахӀ Дала вовшийн дезар, дашар лойла вай. АллахӀ Дала Ша бохучун, хезначун хазнаг хьакъвеш тӀаьхьа дезаш, оцу дикачунна вай дегӀаца цхьаьний, вай дахарца цхьаьний дӀа а хьош, дӀа а лелош, оцунна ял хьаэцна, Ша реза вина дуьхьал даьккхинчарах дойла вай.